onda krene na veliko vrhinka, a mikšta, ne sarar, pisto je motokros projetar, na oštrante. Motokros, jedan kinsas, pa stopa je rijet avres i rampa, pista juni, kvrde mi to sjö, i da hebe mi ne vrne, jer mi gjerne ekspert, jer se ne sjavi. Je hebe mi ne vrne, 1200 metra, men, kjerni strøy, jeg ligger på høyre, og så er jeg etter at lærne til sin kjønta, unnvendta, disse idrotter. Motocross er så idrottergrein som har lærne til sin langt fleste tallakenter under undanferdige år, og nærmest lærne å være jævn, innsel idrott og golfi. Dette er dette mye kranere kjepti og hættulegri heller enn golfi, og jeg vet noe mer som har lærne seg i golfi. En það reykjar að klaufaskan. Í motocrossi þá þarf maður ekki að vera klaufi til þess að meða sig. Það benda það að það ekki bara þessi 1200 metra brunn sem frá þú verður 1400 metra þá mér skýrst að vera í kjærnibrunn. Þetta er þarna líka sérstökum brunn fyrir einn barn og það gaman að segja þá fyrir að það eru fólk okkur margt barn sem að einu komum með motorhjól hér á Hólmavík. Guðmundur Góni, hann er sig blessað í lind hérna upp í Kálfanesi, lind sem rennur undan rauninu og þessi lækur hér sem við sjáum hér með bröndinni. Ég veit ekki hvað þú trúir mér, hann hefði svít á. Hér kæmi reynd ekki á óvart að hluti af þessu vingla vatni Guðmundar Góða í að vinna í þessari lind. Þannig að er og ólíklega vinn til að þessu mennir sig hér í bröndinni. Þá veistu í heilsu lindina hér í hvít hannig. Það er kannski þetta marga þessu fram að þetta er vinsta hvít á öllum landinu. Og mér hefur að stóta því. Reksturinn átt ekki heima hýtt í dag til þess að vía bröndina. Þess vegna var það mennlegast að leita til galdrafýringar á ströndum. Hérna er ég með í þessu galdrafstöfni einmitt vall út þetta í lind, hér fyrir ofan. Þess vegna Guðmundur Góða. En Guðmundur Góði, hann kann við ferskins illa vekkir drauga og óskaplegri. Og ég ætla að nota hana við að sjá til þess að engar óvinnvæknar hektir muni hrella þá sem að eiga þetta leika hér og keppa. Tekið til vitnis, orðu að Guðs fremming og undir Jesú Kristi að móðu fengi mínar glöðendur gildar ef að þeir aldrei vinnan jökla senda. Standi mín stenda sem að sá stoppa óminum til allra glindi og fjórunar og sjálfum sjandranum til fórnæringar og rottunar. Sá en ég hefur sett fyrsta fjalla, draum eða djumur varði hann þorfaður í brennandi víti ef fjallars á fara vissi læg. Hér eru tími meitt nokkuð fjöra. Stjátti ég sé þetta stjættum umbættum í það verða hundinjum helvita og þú eigi ílega þar brennin. Hallið þig hingar, ræði þig sólin, efti þig englar drottins og þú framandi veinandi í helvíti áttum og þig helvíti skrifir gallaglar í gegnum rekin og þig fjóvel í særendetti. Ég heldur að þessi segir þú dugir orðið til þess að komið með fyrir að það er nokkuð með því hér í dag. En það er líka rétt að menna það að ég var með þetta í kísi hérna, en ég gerum ekki ráð því. Þá er hérna kísu sjöfnvall og tími hérna er 112.